Atongeria mwanya mwanya ba kuuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi batongeretwe ni CEC wa urimi John Njagi botanirite na mubango ya Agricultural Sector Development Support Program, Kaguru Agricultural Training Center, gicigo mbunge kia South Imenti, baikitie moritani kenda kwona uria bombikia ucukaniria arimi amwe na utiira ibabatethia kwona thoko ya into bio biria bethera bakirima. A bill itagwa agriculture bill ya gututethereria mauntu ma coordination ya agricultural activities in the county, na o kagito kau no twia nontu bwa kubanga policy ya agriculture kaunti-ini yetu, kana mupangirio wa buria tukwenda kubanga mauntu ma urimi wa mimera na nyamu na samaki, na buria urigitani ukaumba kwonekana i kaunti ya Tharaka Nithi. Na mbuge ona kethirwa ni twikarite ntuku twikarite tukibangaga draft, riu twi magitani ma kurikiririria nikanda tucoka tuthii gi cabinet gucoa approval yao, na ikinatwika living document ya kubanga mitaratara ya urimi kaunti ya Tharaka Nithi. Na thiini wa murandi wa ASDSP turi outcome areas inya. Ya mbere ni productivity, kwongera maciaro. Ya kairi ni entrepreneur skills, kana iria twitaga kuthomithia antu betu ubiashara nikenda bomba gu commercialize agriculture. Ya ithatu ni market and market access linkages, nontu arimi baria baingi baturaga baugite batina thoko, kwogu ni tuthomithagia arimi betu mauntu ma gucaria thoko na kubanga uria bakwendia into ciao. Outcome four, na niyo itumite twithirwa turi mucemanioni uyu umunthi, ni ya sector coordination. Agriculture sector iri actors baingi mono, na most, they require some coordination kana gucokaniria efforts iria cionthe ikuthithua ni baria bari ku, nikenda arimi betu batuika ba gutetheka. Gata tumba kurutha kenda sector inu yonthe yumba kwithirwa ikiruta wira na mwerekero umwe na gukuria kinya mwananchi kenda umba kwithirwa akigwata mauntu mau monthe wegua tukiariria. Nontu ingi turi ogo ta stakeholders kana ta antu bagwatirite ndongi mwanya mwanya ba thirikari na baria batari ba kithirikari, na tukigeria kuuria buria tukumba gukiria murimi. Riria twaretirwe amwe na all other stakeholders, kiundi baba bate ba kithirikari, nitwonire bwega nontu riria tukuruta, kinya riria ringi tugu extend service cietu cia ki agriculture, nitwigua twina mantu maria twenda twigua maki extendwa ki murimi, mena njira ina mwerekera muna. Tukarite nthi tumbe kumenya mitaratara iriku twagera kurutha kenda tumba gukinyira agenda ya thirikari ya kuuga uti muntu tugatiga nyuma, kenda ugwe na arimi na akiama bonthe bakorwa twinabo bomba kumenya imbi yo yagera kuruthwa. Twina, tukurutha bill yo kinya ya coordination ya agriculture sector coordination. Turutha ino simply because kenda tumenya kira mukiama uria twinwe mbia nu akaruthwa untu buriku.